Sôn am swyddi. Rôl swyddog diogelwch. Dyma Eid. Ac mae e'n swyddog diogelwch. Mae Eid yn gweithio i Specialist Security Company. Mae'n gweithio ar safle adeiladu sy'n cael ei redeg gan Wilmot Dixon, cwmni adeiladu. Bydd Eid yn gweithio ar y safle hwn nes bod yr holl waith adeiladu wedi'i wneud. Mae Eid yn mynd i ddangos i chi rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni! Mae Eid yn cwrdd â'i reolwr i ddarganfod beth sy'n digwydd heddiw. Mae'n gwybod pa cyflenwadau a wneir i'r safle, a'r bobl a fydd yn ymweld. Mae Eid yn cwrdd â phobl wrth y giat, ac yn croesawu pawb a gwen gyfeillgar. Mae Eid yn sicrhau bod ymwelwyr ar safle yn llofnodi'r llyfr ymwelwyr ac yn gwybod ble mae'n ddiogel i fynd. Weithiau, mae'n rhaid i Eid atgoffa pobl i wisgo dillad amddiffynol cywir, fel hetiau caled, festiau gwelededd uchel, esgidiau diogelwch a menig. Mae Eid yn gwirio diogelwch y safle adeiladu heddiw, gan wneud yn siŵr bod y llwybrau cerdded a llwybrau ar ffurf yn glir i gerbydau allu symud o gwmpas y safle'n ddiogel. Weithiau, mae Eid yn gwirio y tu mewn i'r adeilad sy'n cael ei adeiladu. Mae'n defnyddio ei radio dwy ffordd i ddweud wrth y tîm iechyd y diogelwch am unrhyw beth y mae'n ei weld sydd angen ei wirio. Mae Eid hefyd yn caniatáu nwyddau ar y safle. Mae'n ei gwneud yn glir lle mae'n ddiogel i'r gyrrwr adael y danfoniad. I wneud y swydd hon, mae angen i chi fod yn onest ac yn wyliadwrus. Dilyn cyfarwyddiadau. Gweithio ar eich hun ac fel rhan o dîm. Mae angen i swyddog diogelwch hefyd bod yn heini ac yn egnïol, bod yn ymwybodol o ddiogelwch a gweithio tu allan ym mhob math o dywydd. Mae Eid wrth ei fodd yn bod yn swyddog diogelwch, oherwydd mae'n mwynhau cyfarfod y phobl newydd a'i helpu i gadw'n ddiogel. Os ydych chi eisiau siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 228 4844 neu gallwch chi gael sgwrs ar-lein gyda ni ar ein gwefan yn gyrfacymru.llaw.cymru. E-bostiwch post@gyrfacymru.llaw.cymru a chwiliwch amdanom ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.